we were talking about, we identified that area, and there we were talking about, okay, what are the key points we need to audit. So after conducting the environmental audit, we know we are coming into a final model called SWOT, SWOT, strengths, weaknesses, opportunity, and threat analysis. So by analyzing the internal and the external, which means internal, micro, and the macro environment, we come up with this, right? SWOT. So that is the summary of your entire situational audit. That is the summary of your entire situational audit or the environmental audit. So then we list down all the factors that are internal to the organization under strengths and weaknesses, all the factors that are external to the organization under opportunities and threats we were talking about. Then we were talking about, okay, opportunity threat analysis further we were talking about. So when you're designing strategies, when you're analyzing opportunities, where do you need to focus? We were talking about, right? Where do you need to focus when you're focusing on the threats as an example? So all these we were talking about, So we identified what are the areas we need to look at when it comes for opportunity and threat analysis. So then we were talking about the scenario matrix we were talking about. Then we identified by looking at whatever the opportunities, the industry trend patterns, right? Trend patterns, we identified along with the probability of occurrence and the and how significant the trend change in the industry to the organization. Samahara trends thiyena apita wadak naha eka change dai naha kiyala apita wadak naha api inne pharmaceutical industry eke fashion industry eke loku grow ekak una kiyala apita lokuwata impact ekak naha. So we were analyzing the scenarios, how these scenarios basically affecting the organization, outside environmental actors. So then we were talking about the political and the PESTEL framework, which means the macro environmental framework we identified. And when we analyze, my dear friends, remember when you all analyze, now we are talking about strategic marketing audit, nikan list down karala wadak ne political dan api thuma onna aluth government ekek maha sahayaka plan ekak release kara ehema liyala wadak ne, right? You have to show, okay, in that plan, right, in that the new roadmap, I mean, how does that impact to the organization, whether it is an opportunity for you, whether it that approach brings a threat for you, or I mean, if it is an opportunity, whether it is a highly important opportunity or moderate or low. So you all have to analyze in that way. Mokada api samanyen marketing plan ekak karanakota kattiya ekena program අපි දැක්කද නිකන් ඔහේ political scenarios ටිකක් ලියනවා of no use, because you need to link whatever the changes that are in the political scenarios or whatever the industry කොහොමද ඒක අපිට බලපාන්නේ කියන එක. ඒකයි මේ drivers මොනවද, economic condition එක, dollar fluctuation එක අපි හිතමු උදාහරණයක් විදිහට, interest rate එක හිතමු උදාහරණයක් විදිහට, ඔය whatever the things, the economic taxation, duty structure, all these are economic. You think Eva apita impact wenna vidhi ape business ekata balapana vidhi meka liyawenna. So we were talking about that also. Then we were talking about the micro environmental framework, and we identified, okay, that even the micro environmental framework goes as Porter's five forces analysis kiyalath api samahara industry analysis ekak karana ekata api use karana tawat model ekak thamai Michael Porter's five forces analysis kiyana eka. So we were talking about that as well last week, and then we were talking about the stakeholder mapping, stakeholder analysis. We were talking about how the stakeholders lape organization ekat ekka connect vela inna, and by looking at the stakeholders, those who are connected with our organization, what is our position compared to them, whether they give us some kind of opportunities, me egalon apita normative වෙන්න පුළුවන්, enabling වෙන්න පුළුවන්, functional වෙන්න පුළුවන්, linkages වෙන්න පුළුවන්, diffuse වෙන්න පුළුවන්, whatever the linkages ටික. මෙන්න මේ stakeholder types හතර
how do they support our business? Kiyeneka we were identifying, right? Then we were talking about, okay, competency, few models, RBV, VRIO model we were talking about. Then we were talking about the value chain analysis. When it comes to an organization, right, how all the other departments are simply making the values to bring profit to the organization. Then we were talking about the BCG analysis, Boston Consultancy Group metrics we were talking about, and how the portfolio managed to get the maximum out of your effort, Kiyeneka, we were talking about. So from that point, we stopped last week. So before I move forward with the new area of strategic marketing management, which means you talk about what you call the objective, designing strategic objectives. Any questions? Yes, Sahan, you have raised your hand. Sir, api ara metrics okkogema hadala antimata SWOT analysis ekak class la illa illa phone la vandhuchu yaar hello yetisha I think okay sir mokada kiwe api sir oy metrics analysis okkoma galla antimata enne SWOT analysis ekara neda meema no it's like this okay now SWOT එකෙන් සමහර දේවල් අපි SWOT එකේ ඇනලිසිස් පාර්ට් එකට තමයි අර ටූල්ස් ටික අපි යූස් කරන්නේ. SWOT මොඩල් එකේ ඕගොල්ලෝ ලිස්ටිං කරනවානේ. Good question anyway, right? දැන් SWOT මොඩල් එකේ ඕගොල්ලෝ ලිස්ටිං කරනවානේ. ඕගොල්ලෝ ඩෙන්ටිෆයි කරගන්නවා ස්ට්‍රෙන්ත්ස් මොනවද කියන එක. ඕගොල්ලෝ ඩෙන්ටිෆයි කරගන්නවා වීක්නෙසස් මොනවද කියලා. Guys, listen this carefully, okay? This is the strategic part. දැන් මේ මෙන්න මේ ස්ට්‍රැටජික් කනෙක්ටිවිටි එක සාමාන්‍යයෙන් ගොඩක් වෙලාවට කියලා දෙන්නේ නැහැ කට්ටිය. රයිට් කට්ටිය කියනවා ගහන ෂොට් එකක් ගහන්න. ෂොට් එකක් ගහලා ෂොට් එකක් ගැහුවට වැඩක් නැහැ ෂොට් එක ඇනලයිස් කරන්නේ නැත්තම්. දැන් ඇනලිසිස් වලට තමයි. දැන් අපි හිතමු උදාහරණයක් විතර අපි ඩෙන්ටිෆයි කරගත්තා ස්ට්‍රෙන්ත්ස් ටික. රයිට්? මේ ස්ට්‍රෙන්ත්ස් අපිට කොච්චර වැදගත්ද? ඔන්න කෝ කොම්පිටන්සි ඇනලිසිස් එක. ඔන්න අපේ වීරියෝ ඇනලිසිස් එකට අපි දාලා බලනවා මේ අපිට තියෙන මේ අපිට තියෙන රිසෝර්සස් අපිට තියෙන කම්පිටන්සිස් තමයි අපිට අපිට මේ ස්ට්‍රෙන්ත්ස් කියලා තියෙන්නේ. ඒක අපිට ඇත්තටම වැලියු එකක්ද? ඇත්තටම රිසෝර්ස් එකක්ද? ඔන්න ඊට පස්සේ තමයි ස්ට්‍රැටජිස් ගන්න. එහෙනම් මේ ස්ට්‍රෙන්ත් එක අපිට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් නම් අපි ඩෙන්ටිෆයි කරගත්තා නම් it's a sustainable competitive advantage if it is an unused competitive advantage කියන්නේ. එහෙනම් අපි ස්ට්‍රැටජිස් ගන්න ඕනේ ඒවා යූස් කරගෙන. එතකොට SWOT එක ඕගොල්ලෝ ලිස්ට් කරනවා whatever the findings based on the industry analysis. Whatever the findings based on the macros and the micros, you identify opportunities and threats. Then me opportunities identify karagatta. Api hitamu trend ekak identify karagatta. Etara me trend ekak identify karagattata passe me trend ekak kochchara success da nadda kiyana ekak api mekata dala balnu. Mena me scenario analysis ekata dala balnu api me identify karagatta e trend ekak opportunity ekak. ඇත්තටම ඔපචුනිටි එකක් වෙනවද මේ සිනාරියෝ එක ඔපචුනිටි එකක් කරගන්නේ කොහොමද? එතකොට එහෙනම් අපි ඔපචුනිටි එකක් ඩෙන්ටිෆයි කරගත්තා නම් ඒ ඔපචුනිටි එක කොච්චර වැලිඩ් ඔපචුනිටි එකක්ද? So once you list down මෙන්න මේ SWOT කියන එක list down කරාට පස්සේ ඔයගොල්ලෝ මේ ඇනලිසිස් එකට යනකොට now when you all go into this analysis only you are using these tools. අපේ මිනිස්සු මොකක්ද කරන්නේ? SWOT එක ගහලා ඔන්න මම මාකටිං ප්ලෑන් එකේ ඇනලිසිස් එක කරා කියලා කියනවා. Which is completely wrong. පැහැදිලිද සහන්? Not only Sahan, I told everyone here. So මෙතන තමයි mistake එක තියෙන්නේ. You talk to anyone, right? Plans ගන්න ගොඩක් කට්ටිය මේ SWOT එකෙන් නතර කරනවා SWOT analysis එකට යන්නේ නැතුව. So there are two things connected with SWOT. First thing SWOT listing. SWOT එක list down කරනවා. SWOT එකේ තියෙන strengths මොනවද කියලා list down කරනවා. ඊට පස්සේ SWOT එකේ තියෙන weaknesses මොනවද කියන එක list down කරනවා. ඒකට අපි කියනවා SWOT listing කියලා. Opportunities මොනවද කියලා list down කරනවා. Threats මොනවද කියලා list down කරනවා. List down කරාට වැඩක් නැහැ. මේ list down කරපුවා කොච්චර දුරට validate කරන්න බැන්න. Validate කරන්න තමයි අපි මෙන්න මේ tools use කරන්නේ. එතකොට මේ tools use කරන ඒවා ගොඩක් වෙලාවට කියන්නේ මේවා මෙහෙම use කළා මේක validate කරා. දැන් අපි opportunity එකක් හොයාගෙන ඒ opportunity එක කොච්චර අපිට වැදගත්ද කියන එක අපිට දන්නේ නැත් දැන් හොයාගන්න බෑ අපි ඇනලිසිස් එකට දාන්නේ නැතුව ඔපචුනිටි මැට්‍රික්ස් එකට දාගෙන නැතුව මේක අපේ මේ ඔපචුනිටි එක ඕගනයිසේෂන් එක කොච්චර වැදගත්ද කොච්චර මේ සක්සස් ප්‍රොබබිලිටි එකක් තියෙනවද අන්න එහෙනම් තමයි මේ ඔපචුනිටි එක අපිට ගන්න පුළුවන් පැහැදිලිද
Yes, ඒ කියන්නේ SWOT analysis එක කරන්න list කරන්න අපිට මේ tools use කරන්න මේ ඕවා ගැන analysis use කරන්න පුළුවන් ඊට පස්සේ SWOT එක analyze කරන්නත් ඕවාගේ use කරනවානේ list කරන්න කියලා කියන්නේ ඔයා use කරන්නේ pestle එකයි micro environment macro micro environment analysis තමයි list කරන්න use කරන්නේ මොකද pestle එකෙන් macro opportunities මොනවද threats මොනවද කියලා දානවා pestle framework එක. ඒතර pestle framework එක analyze කරලා ඒකේ තියෙන identify කරගත් opportunities අපි දානවා මෙන්න මේ opportunity එක let's say okay මේක drive එකක් මේක කොච්චර business එකට impact වෙනවද okay මෙතනදිත් අපිට opportunity එකක් විතර අපි ඒක දකිනවා කොච්චර හොඳ opportunity එකක්ද මේ අපිට analysis කරන්න. ඒතර දැන් මේ මේ identify කරගන්න එක මෙතන මේ වගේ එකකදී මෙතනට දාලා මෙතනට දාන්නත් පුළුවන්. නමුත් ඒක වෙන්නේ ඒක මේ ටික analyze කරලා ඉවර වෙලා ඊට පස්සේ තමයි අපි complete study එකකට යන්නේ මේ මේක වැදගත්ද? මේක කොච්චර වැදගත්ද? අපි political scenarios identify කරනකොට economic scenarios social cultural platforms identify කරනකොට අපිට එනවා ගොඩක් data. right? එක ලයින් එකක් දෙකක් නෙමෙයි එන්නේ when you all do a comprehensive audit. right strategic audit එකක් කියලා කියන්නේ මේකයි දැන් මේකට ඕගොල්ලෝ හිතන්න එපා ආ මේ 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 ගෝඨාභය රාජපක්ෂ මේ මේ ඉඳලිවලා ඔන්න මං ඕන්න කාබනික පොහොර මේවා කරා ඒක opportunity ඊම නෙමෙයි right you have to analyze it එතකොට මෙතන list down කරලා ඕගොල්ලොන්ට එන්න පුළුවන් opportunities 10ක් විතර sorry I mean the political related content 10ක් විතර එන්න පුළුවන් ওই 10ම අපිට වැදගත් වෙන්නේ නැහැ එහෙනම් අපිට වැදගත් වෙන්නේ අපි analyze කරන්න පුළුවන් වෙනවා මොකක්ද අපිට ඇත්තටම වැදගත් කොතනින්ද අපි මේ action එක ගන්න ඕන කියන එක එහෙනම් ඒක මෙන්න මේ tools වලින් තමයි අපි ඒව analyze කරන්නේ right so you all have to use any මොකද guys මතක තියාගන්න final assignment එකේ මේ tools use වෙන්න ඕනේ තාම assignment එකම ආතට ආවේ නැහැ you will be getting it right but you will have to use these tools ah sir ඔක්කොම tools use කරන්න ඕනද නැත්නම් නෑ I don't know but these tools will be there ah okay I don't know I don't have the assignment yet I have no idea still right but you will have to use these tools මේ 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 ටූල්ස් නැතුව නිකන් ඕගලන්ට අර වචන වලින් ලියන assignment එකක් නෙමෙයි මේ පාරේ ඉන්නේ නිකන් අර ඔබ පෙන්වන්න ඕනේ මේ මොඩල් එකේ හැටියට තමයි මේකේ result එක තියෙන්නේ කියන එක so that you all have to come up with a good effort any questions අහන්න විතරද questions තියෙන්නේ ඈ කොහෙන කාටවත් questions නැද්ද sir මේ ඔෂාද කවුද सर अभी दैन लिस्टिंग कर अभी एनालिसिस कर अभी एक अपे कंपनी क्वेश्चन वेदगत के लिए बल अभी परसेंटेज वाइज दे एक इट डिपेंड दैन अभी गातोते हैं अभी हितम राइट मेतन अभी तो मेके परसेंटेज गांड बै उदाहरण सॉरी गाइस මේක අපිට percentage එකක් අපිට mathematical calculations වලට යන්න පුළුවන් බැරි නෑ ඔෂාට් right අපි scenario එකක් අපි analyze කරනවා analyze කරලා බලනවා මේක මේක opportunity එකක්ද threats එකක්ද කියලා එතකොට මේකට weightage එකක් දෙන්න පුළුවන් නම් අපිට ratio එකකට යන්න පුළුවන් ratio analysis එකකට යන්න පුළුවන් නමුත් weightage එකක් දෙන්න බැරි නම් අපි මෙතන describe කරනවා මේක මේ opportunity එක highly important opportunity එකක් මේ opportunity එක low important it's not that important for the organization කියන එක. සමහර ඒවාට අපිට ratios යන්න පුළුවන්. සමහර ඒවාට අපිට දැන් let's say as an example if you talk about the correlation coefficient calculation. අපි හිතමු උදාහරණයක් විදිහට ඔයගොල්ලෝ මොනවා හරි trend patterns analyze කරනවා. market trend patterns analyze කරනවා. over a period how this market was changing කියන එක trend pattern analyze කරලා ratio එකකට එනවයි කියලා හිතමුකෝ those of course we can go into go in number wise but සමහර දේවල් අපිට හැම දෙයක්ම number wise යන්න බැරි වෙන්න පුළුවන් but that they, but then again you have to go into deep study on that පැහැදිලිද calculations එන්න පුළුවන් mean mode median calculations එන්න පුළුවන් correlation calculations එන්න පුළුවන් frequency distribution calculations එන්න පුළුවන් ඒවා you will study under finance don't worry finance and maths you all will study that so any clear dosha අපිට හැම එකක්ම percentage wise නෙමෙයි දැන් micro environment එක අපි ගත්තොත් right දැන් මෙතන අපි ගත්තොත් එහෙම
right මෙතන අපි කරන්නේ portfolio analysis එක අපි බලනවා මේ product එක අපිට කොයි විදියටද මේක market share එක grow වෙනවද නැද්ද මේකේ market share ඒ කියන්නේ growth rate එක අඩුද වැඩිද දැන් මෙතන right back end එකේ ratios තියෙනවා back end එකේ percentages තියෙනවා අපි හැමතිස්සෙම chart එකේ tangent එක අරගෙන බලනවා right okay whether this thing is really working කියන එක but හැම එකකටම ඕක එන්නේ නැහැ Is it clear, Vishal? Good question. Yes, sir. Thank you, sir. Anyone is having any other questions? Okay. Now we are designing objectives. Right? So the objective එකක් design කරනකොට. Now we need to look at okay objectives. මොකද අපි දැන් දන්නවා අපිට තියෙන opportunities මොනවද කියන එක. Now we know what are the strengths we have internally. Now let's say if you don't capitalize with whatever the opportunities available in the market to grow your business, you're not doing something right to the organization. Because you have done a marketing environmental audit, but you still don't capitalize whatever the opportunities you have identified now because your objectives should focus on whatever the possible opportunities available menna metana thamai ape minissu waradda ganna tana ape minissu nathi opportunities walata objectives gahana this is where most of the people go wrong meka wenne audit ekak success naththam Okay, if your strategic marketing audit is not successful, and if your strategic marketing audit failed to identify market related opportunities and internally available strengths, you can't design your objectives. Marketing audit take a fail na. Ogolanta marketing audit take the andura ganna beri na market take the more and more opportunities. So you fail to design your objectives මොකද ඊට පස්සේ objectives ගහන්නේ නැති opportunities වලට market එක හරියට analyze කරලා බලනකොට තියෙනවා නම් growth rate එක 10%යි කියලා I'm just taking a hypothetical figure growth rate එක 10%යි කියලා ඒක හොයාගන්නේ නැත්නම් opportunity එකක් විදියට අපි ගහන objectives we are planning to grow for 50% කියලා ඉවරයි opportunity එක real opportunity එක තියෙන්නේ market එකේ 10%යි නමුත් අපි over forecast ඕවා බජට් වෙච්ච ගමන් මොකද්ද වෙන්නේ ඒ බජට් එකට කම්ප්ලයි කරන රිසෝසස් දාන්න වෙනවා ඒ බජට් එකට ඇක්ටිව් කරන්න වෙනවා නමුත් ෆයිනලි රිසල්ට් එක මොකද්ද මාකට් එකේ තියෙන රිසල්ට් එක සෝ ඔතන තමයි වීක්නස් එක යන්නේ ඔතන ලොකු ඩේන්ජර් එකක් අපේ මිනිස්සු ඔබ්ජෙක්ටිව්ස් ගහනවා මොකද ඔබ්ජෙක්ටිව් එකක් ගහන්නයි කියලා කිව්වම අපි කවුරුත් දන්නවනේ ඔබ්ජෙක්ටිව් එකක් ගන්න ස්මාර්ට් ලයින් එක ස්මාර්ට් මේ ෆැක්ටර්ස් යූස් කරන ඕක හරි ප්‍රසිද්ධයි Right, it's really famous, right? Okay, when you design your objectives, you have to make sure all the smart factors are compliant. Look what again, but you don't identify for which area you are designing the objectives. Enang opportunities walata thamai objectives gahanne. Enang opportunities identify karaganna fail unoth, eka okolunge responsibility. එක ඕගොල්ලෝගේ වගකීම. එහෙනම් ඔඩිට් එක ඕගොල්ලෝ කියලා කියන්නේ ඔඩිට් එක කරන එක්කෙනාගේ වගකීම. එහෙනම් opportunities identify කරගෙන තමයි අපි objectives වලට යන්නේ. So you first need to look at all these objectives. එතන උතන තමයි analysis මම අර කතා කරේ. Probability of success වැඩි නම් business එකට impact එකක් වැඩි නම් ඒක හොඳ අපිට opportunity එකක් කරගෙන ඇයි අපිට ඒක බැරි ඔබ්ජෙක්ටිව් එකට ඇඩ් කරලා ඉවලා ඒ ඔබ්ජෙක්ටිව් එකට අදාළ විදිහට රිසෝස් ඇලොකේට් කරලා ඉවලා why we can't basically drive our other strategies to reach that because you fail to identify the opportunities so this is where you need because each and every part of this audit each and every part of this marketing plan is interconnected my dear friends මොකද මේවා එකක්වත් අපිට අත්හැරලා යන්න බෑ more strategies are there right some more tools are there but මේ එකක්වත් අපිට අත්හැරලා යන්න බෑ මොකද එකකට එකක් connected sir yes sir strengths වලට objectives ගහන්න නැද්ද නෑ
objectives achieve කරන්න නේ පුතා අපි strengths use කරන්න. අයි strengths වලට objectives ගන්න. අපි objectives achieve කරන්න අපේ strengths use කරන්න. Okay. එහෙමද? අපි අපිට එළිය අපිට achieve කරන්න පුළුවන් opportunities ගන්න තමයි අපි strengths use කරන්නේ. Right? එහෙනම් අපිට මෙහෙම දෙයක් කියන්න පුළුවන්. මම strengths වැඩි කරන්න. එතන ඔන්න ඔතන එනවා conversion එක මේ පැත්තට. Okay? මම කියනවා මම weaknesses අඩු කරගෙන weaknesses මම strengths කරන්න ඕනේ කියලා. ඔන්න එතනදී අපි strategies ගහනවා කොහොමද weaknesses strengths කරන්නේ? මොනවද අපි කරන්නේ? Finance නැත්තම් ඔන්න භාගයක් shares විකුණලා සල්ලි වැඩි කරගන්නවා. සල්ලි නැත්තම් company එකේ ඔන්න bank loans දාලා ඉන්වෙස්ට්මන්ට් එකකට යනවා. So මිනිස්සු train නැත්තම් මිනිස්සුන්ව train කරලා ඔන්න strength එක වැඩි කරගන්නවා. Right? මේ මේ අතරතුරත් strategies තියෙනවා. Right? Weakness එකක් strength කරගන්න you're designing your I mean the strategies. Right? Okay? So ඒ වගේ තියෙනවා. But your intention should be to increase as much as possible strengths rather, and your intention should be to find more and more opportunities from the market. එතකොට තමයි ඒකේ success වෙන probability එක තියෙන්නේ. දැන් අපි බලන්නේ හැමතිස්සෙම I don't know කොතනද opportunity එකක් තියෙන්නේ මට මගේ game ගහගෙන යන්න. In simple term if I tell, right? කොතනද opportunity එකක් මට පේන්නේ මම ඒ opportunity එක තමයි මම හොයාගෙන යන්නේ. ඒතොර because if the opportunity is there because it's just a matter of adjusting our strategies. නැති opportunity එකක් මවාගෙන අපි යනවයි කියලා කියන්නේ we are not sure about whether that opportunity will be successful. We are not sure about whether strategy might work because we are not sure about the object the strategy. ඒතන තමයි තියෙන්නේ. So strategic audit එක successfully කරගන්න then you will be okay. So when you are designing the objectives, okay. අපි ඒ කියන්නේ රසර් කිව්ව දැන් weaknesses strength කරගන්නවා කියලා ඒකට strategies use කරනවා කිව්වේ. ඔව්. ඒ කරන්නෙත් අපි opportunities මේව කරගන්නනේ. ඔව් finally අපි strengths වැඩි කරගන්නේයි opportunities වලින් පුළුවන් තරම් අරගන්න තමයි අපි strengths වැඩි කරගන්නේ. එතකොට අපිට weakness තියාගෙන ඒක කරන්න බෑනේ weakness we are converting into strengths. So that is what we do. When you are designing the objective statement, අපි objective statement එකක් design කරනකොට, right? You all need to look at some of the area. අන්න ඒක තමයි මේ smart කියන එකේ තියෙන්නේ. දැන් කට්ටිය ගොඩක් කියනවා smart objective එකක් හදන්න ඕනේ, right? එහෙනම් හරි smart objective එකක් මොකටද හදන්නේ කියන එක තමයි අපි දැන් මෙච්චර කතා කරන්නේ. Now what do you mean by this? When you are designing and why this smart factor comes into the picture? Right? එතකොට objective එකක් අපි design කරනකොට goal එකක් design කරනකොට okay අපි ඒක අපිට achieve කරන්න තියෙන දේ අපි specifically mention කරන්න ඕනේ objective එක. අපි specifically mention කරන්න ඕනේ objective එක. Okay? අපිට achieve කරන්න තියෙන මොකද්ද කියන එක. අපි specifically mention කරන්න. එතකොට ඒක clear දැන් මට මේ මාකට් එකට එන්ටර් වෙන්න ඕනේ ඒකනම් ඔයාගේ ඔබ්ජෙක්ටිව් එක you have to specifically mention don't run around the bush you have to hit the target right so you have to mention it okay objective is to getting into this market objective is to diversify the business into a different avenue objective is to grow within the same market doing some strategy you just mention specifically mokadda balaporottu wenne kiyala objective ekedi specific wennone mokadda karanna yanne kiyala objective ekak specific wennone output ekak specific wenna and it should be measurable one then api samaharalaata objective ekak kiyana right I need to achieve $1 billion dollar turnover $1 billion dollar turnover labanaatmeda meyaatmeda right so you need to have measurability along with some particular time frame right oy objective ekak measurable naththam right kiyak achieve karath oy achieve karawen then api benchmarking walta yanne KPIs walta yanne
objectives වල තියෙන measurabilities base කරගෙන. Now let's say as an example your objective is to achieve 1 billion rupees or dollars or whatever, 1 billion. Then you allocate all the resources in line with that objective. People may be, other infrastructure may be, financial resources may be, other investments may be, targeting that 1 billion return. Okay, because that is the objective, the measurability of that particular objective. You make it in line with all the other actors in the organization. මේ measurability එක තමයි ඊට පස්සේ KPI වලට යන්නේ. So you set KPIs. All right, okay. If 1 billion is the turnover within 1 year period, okay, forget about the seasonal variation and the cyclical variation. Averagely monthly මෙච්චරක් කරන්න ඕනේ. 900 million minimum වගේ කරන්න ඕනේ monthly. එහෙනම් 900 million monthly කරන්න නම් you know okay මේ region එකේ මෙච්චරයි මේ region එකේ මෙච්චරයි මේ region එකේ මෙච්චරයි මේ product portfolio එකේ මෙච්චරයි මේ product segment එකේ මෙච්චරයි මේ product segment එකේ මෙච්චරයි අන්න the entire the objective you scattered into smaller sub elements and keep KPIs set කරනවා එහෙනම් පුද්ගලයන්ට KPI set කරනවා එහෙනම් මාසයක් පළවෙනි මාසේ 900 million achieve කරන්න ඕනේ I'm just taking hypothetical figure 1 billion dollar in the level so 900 million achieve කරන්න ඕනේ එහෙනම් 900 million achieve කරන්න නම් එහෙනම් එක salesman කෙනෙක්ට කීයක් දෙන්න ඕනේද how many what is the target figure we are allocating for a sales person so you look at okay this is the target for individual sales person you set KPIs, key performance indicators. Why? You look at, okay, malli wa achieve karala ne, mokadda malli. Then oata maasata oata million 10ක් කරන්න තියෙන ඔය achieve කරලා නේද? මොකද්ද? එහෙනම් ඔය කොහමද ඔයාගේ target එක නේද? So you are setting KPIs. එහෙනම් million 10ක් achieve කරන්න නම් එයාට allocate කරන budgets මොනවද? Campaign budgets මොනවද? 1 billion turnover එකක් කරන්න allocate කරන campaign budgets මොනවද? You set KPIs. මේ ඔක්කොම set වෙන්නේ measurability එකත් එක්ක. නැත්තම් නිකන් අපිට කියන්න පුළුවන් ආරයිට් ඕකේ මගේ ඔබ්ජෙක්ටිව් එක තියෙන්නේ මේ මාකට් එකට එන්ටර් වෙලා 1 බිලියන් ඇචීව් කරන්න. So මේක කනෙක්ට් වෙනවා බෑක් එන්ඩ් එකේ කන්ට්‍රෝලින් වලදී. කන්ට්‍රෝලින් වලදී තමයි මේ මෙෂරබිලිටි එක අපි ගියාද කියලා දන්නේ. නැත්තම් අපිට මෙෂරබිලිටි එකක් තිබ්බේ නැත්තම් ඔබ්ජෙක්ටිව් එකේ කොච්චර කරත් අපි ඇක්ටිව් මේ ඔළුවේ තියාගෙන හිටියොත් 1 බිලියන් කරන්න ඕනේ කියලා ඒක කමියුනිකේට් කරේ නැත්තම් ටීම් එකට. So what will happen? Even the team achieve 1 million you would be okay because it is them I mean, they are not communicated well so this is where we need to look at attainable and achievable right මෙන්න මෙතන තමයි direct connectivity එක තියෙන්නේ ඕගොල්ලොන්ගේ මේව එකත් එක්ක opportunity එකත් එක්ක දැන් opportunities වලින් තමයි අපිට justify කරන්න පුළුවන් මේක achievable ද නැද්ද කියන එක opportunity එකක් පේන්නේ නැත්නම් අපි කොහොමද කියන්නේ මේ සාත්‍තර අහලා තමයි කියන්න වෙන්නේ so whether it is achievable or not කියන එක opportunity එක පේනවා නම් අපි when we do the marketing environment audit if we identify okay now this opportunity is there for us to gain business if the opportunity is there which means you can achieve so achievable attainable ද නැද්ද කියන එක අපිට බලා ගන්න පුළුවන් So go back to opportunities and see. Go back to the scenario matrix and see. Go back to opportunity matrix and see whether it is a really attainable target. මේ පැත්තෙන් තමයි අපි ලයිව් කරන්නේ. Attainable, achievable. මේක ඇත්තටම realistic, right? Achievable. මේක relevant organization එකට, realistic organization එකට. Right? අපිට මේ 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 මේක කරන්න පුළුවන්ද? ऑर्गेनाइजेशन එකට මේක වැදගත්ද? රෙලවන්සි එක ඕර්ගනයිසේෂන් එකට. දැන් සර්ටන් ඕර්ගනයිසේෂන්ස් ආ දෙයා ලෙට්ස් සේ ඇස් ඇන් එක්සැම්පල්, රයිට්? දෙයා ફોකසින් ඔන් ඔල්වේස් ද බ්‍රෑන්ඩඩ් ස්ටෆ්. ඇන් යූ ඩෙන්ටිෆයි ආ ඕකේ අන්බ්‍රෑන්ඩඩ් මාකට් ඔපචුනිටීස් ග්‍රෝයින් ද ග්‍රොසරි ලෙවල් ප්‍රොඩක්ට්ස් ඔපචුනිටීස් කොමොඩිටි ටයිප් ප්‍රොඩක්ට්. ඇන් යූ ට්‍රයි ටු ඩිසයින් ඔබ්ජෙක්ටිව්. ඇන් ඉෆ් ඉට් ඉස් නොට් රෙලවන්ට් විත් ද කම්පනීස් ද කෝපරේට් පොලිසීස්. රයිට්? Unilever එක computer okay pure water එක විකුණන්න පටන් ගත්තේ වෙන මොකක් හත්ද මේ හින්දා නෙමෙයි because their vision is basically to give a better life and අර කද්ද clean and healthy common place එක කියන concept එකත් එක්ක ඒක යන හින්දා
ඒගොල්ලෝ computers විකුණන්න ගත්තොත් එහෙම ප්‍රශ්නයක්. electrical බඩු විකුණන්න ගත්තොත් එහෙම ප්‍රශ්නයක්. ඒගොල්ලෝගේ core values වලින්. එහෙනම් relevant ද? No, purity is relevant because they are talking about their vision. So that is relevant with them. But not TVs, not radios, not heaters, ACs. ඒවා relevant නෑ ඒගොල්ලෝගේ objectives. Corporate values එක. You need to make sure when you are designing objectives, it should be relevant to the organization. And the other one, finally, yes, as I said before, you need to have a time frame. මොකද time frame එකක් නැති වුණොත් අපිට මොකද්ද වෙන්නේ? Time frame එකක් නැති වුණොත් අපි දන්නේ කවද කරත් achieve වෙනවා. අර 1 billion කවදද කරන්න ඕනේ කියන එක කිව්වා කියන්නේ නැත්නම් අපි කවද කරත් ප්‍රශ්නයක් නැහැ නේ. Right? ඒතර time frame එකක් දැම්මේ නැත්නම් කොහොමද අපි KPIs වලට යන්නේ? Measurability එක time frame එකක් එක්ක දැම්මේ නැත්නම් KPIs වලට අපිට යන්න බෑ. So you need to look at it in that way. So design karanna objective එක, right? When you get the assignment also design your objectives, strong objectives. Nikan ara hanky panky objectives dahanne pa. Okay, strong objectives. Balanna case එක මොකක්ද කියලා කිව්වද? දීලා තියෙන area එක මොකක්ද කියලා බලලිවල තමයි ඔයගොල්ලෝ address කරන්න ඕනේ assignment එක. Objectives design karanna. Any question in objective designing? Okay, විනාඩි දෙකක් දෙන්නත් write your write an objective for whatever a company assuming central bank plan will work well for next 6 months central bank එකේ plan එක ඊළඟ මාස 6 ඇතුළත successfully drive කරයි කියලා assume කළා successfully drive කරයි කියලා assume කළා objective statement එකක් මොකක්ම හරි company එකකට design කරන්න I will take 2-5 minutes maximum මම අහන එකලම හැබැයි කියන්න ඕනේ right I want you all to tell write a objective statement with all these smart factors specific measurability attainability relevancy or the realistic time frame මේ ඔක්කොමත් එක්කම okay achieve කරන්න ලියන්න statement එකක් organization එකකට හිතලා මේ ඊළඟ මාස 6ේ central bank එකෙන් ඔය කියන දේ හරියටම successfully වෙන්න පුළුවන් positively change වෙයි කියලා හිතලා ලියන්න බලන්න objective statement එක Just write, okay. I need answers, okay. I will take one by one. I need answers. Yes, Kavin, they are Leela. Okay, 2 minutes. Take 2 minutes and write it properly.
හරිද? Shall we? Okay. Dulini, tell me your objective. Dulini. What objective is here? Dulini 0033. Are you there? Dulini. Dulini, are you not there? Dulini, are you there? Okay, Vishwajit. Dulini, you have to get ready with your answer. Otherwise, I will make attendance zero. I will ask them to make attendance zero. Vishwajit, are you there? Vishwajit, 23. Yes, sir. Good afternoon, sir. Very good afternoon. Kiyanna balanna mokadda oyage objective statement eka? What is your objective statement? Dharani, Vishwajit, you also get ready. Dharani, what is your objective statement? Yes, sir. Yes, what is your objective statement? Sales revenue for the next month should be increased by 10% over the first 6 months. I can. Sales revenue for the next 6 months should be increased by 10%. Over the first 6 months. Okay. Sales revenue increase එකට යන්නේ. මට කියන්නේ තැන් තැන් වල ඔයා මේ specific කියලා කියන්නේ කොතනද? Measurability එක කියන්නේ කොතනද? Achievable කියලා කියන්නේ කොතනද? Attainable achievable කියලා කියන්නේ කොතනද? Relevant කියලා කියන්නේ කොතනද? ඇයි? කියලා explain කරන්න. You good, huh? You good. But explain. Objective specific කියලා කියන්නේ sir ඒක يعني මේ අවුරුද්දේ sales අපිට දැන් මොකක්ද කියලා ඉන්න ඔකට මේ sales revenue yes go ahead 6 month නෑ මේ අවුරුද්දේ sales revenue එක increase කරගන්න එක අපේ objective එකක් විදිහට set කරවත් first 6 month වල achieve කරපු සේල් එකට වඩා next 6 month අපි තව 10% සේල් එක increase කරගන්න තමයි අපේ ටාගට් එක තියෙන්නේ. එතකොට measurability කියන එක එතනට adapt වෙන්නේ sir first 6 month සේල් එකට වඩා 10%. Okay. Attainable ඒක අපිට achieve කරන්න පුළුවන් කියලා හිතනවා මොකද 10% කියලා කියන්නේ first 6 month සේල් එක 1 million නම් ඊට වඩා තව 10% නේ 1.1 වගේ එන වෙන්නේ. ඒතර ලොකු මාස 6ක් ඇතුළත අපිට achieve කරන්න තව 10% එනවා. Relevant කියන එක එන්නේ sir අපිට ඕනේ අපේ මේ අවුරුදු sale එක increase කරන්නනේ අපේ objective එක. ඒ හින්දා ඒක relevant කියලා හිතනවා. Timely කියන්නේ අපේ ඊළඟ මාස 6. Okay. ගොඩ එතකොට රෑ මම ඔයා මොන වගේ කම්පැනි එකක් ගැන හිතලාද ඔක දැම්මේ? Good selling company නිකන් Unilever වගේ essential sell කරන කම්පැනි එක. Okay, very good. Yeah, good. Good thinking. Very good. Thank you, Dharani. Right. Then we'll take another one. Visal are you there? 0083. Visal are you there? Yes, sir. Salwagi objective ekama kadda? Create a marketing plan for a new business within 1 month. Okay. Wait. Objective ekama kadda? Create a marketing plan for a new business within 1 month. Okay. Your objective is to create a marketing plan.
prepare a report. Yeah. Prepare a report. Okay. Yes, now, what I said, okay, prepare a plan for the business. Okay, plan neka khadane ka masiking karna hai kiya neka nime bhamne kiya. Okay, it's very basic one. It's a tactical one. I'm talking about the strategic objectives. So you talk about for a company, okay, what is the objective? Then yeah. Marketing plan එක ලබන මාසෙ ගහන්න ඕනේ කියලා ලබන මාසෙ අතට marketing plan එක ගහන්න ඕනේ මොකද financial year එක ඉවර වෙනවා calendar year එක ඉවර වෙනවා